Kini kapil memejang, sing bihik besai memejang komen kecala. Tapi kengke pungga anar ngenai tungai ko ang iko. Gai ko, anar gai di karut. Tapi kengke ang igai casinai ang ke. Tapi kengke ang mai casinai ik jak bai wow. Pura, hokso ang mo khangka. Bokro sapuro bihik malis khaye bokro rogo otal kawo motom rogi kahangke ham himlasa. Yeah. Hai bihik ni yak bai oma hai khaikin je bokro samaro film rogo numa ka ham khang ke. Nin ka tang ham ya manin nungan ham jake. Hamni ang buat sama ya. Manin nungan ham jake na. Jago. Ngetang ham ya tuh ham de. Tapi ham de. Hamka. Hamka. Log cho tôi nó hay tiêu chân phùng khám này tao cũng nàng phùng máy cho bây giờ 10 baje to kha ani bu sai ngai to raba thuna thaka mai ti chawe ta bu kyang mai ti chawe ki je yang nok long kori no bar pra sip ung tong ta phunga chi sring ta bu ang goyam ki sakna lon da ni gana phika lon da pungmang tong ta bu jang nong no sini goyam phunu ga aslang tong ma aslang to 사가는 거 조금만 하니. 너 가셔 고염 제 가라서 낭제야. 난 고문로 저기도 아때 아슬랑 더요. 브로콜리 좀. 거 신라버버디 투미 해자. 헬랭카. 랭 땅은 라버버디 투마라. Leng tong mana? 랭랭하는 앙모 해 발땡 파스타 투마노. Mana? Tin bute ya sa sai kini kapil memejang sing bihik besai memejang komen kecala bokho bele kolok angke pia barati ya. Hi friend jong hai phone ka ham और my box sarika yang hongke ko moi khumo songnai moi khumo gosas khamani ta paitu mani me baba mate mo khamgano akran bai baza sarai yang khawak ni khesar songtong negeri ka dalang kha mane ham to na he tin he kutung nangan Kunda ditam dekho tumi. rui Kunda ditam dekho. Here hi dikan. ai kutung nangan na bo bari na na Inde sudu. Inde ibo. den Inde lo inde. e 아픈 거도 넘래. 엄마 지거는 하나 날리 아무가 산이 거도만 하탄. 이니 나던 잘 텐나라 그러더니 거도만. 아 거도만 하고 린저래. khai milka mo khai mo peti sai manan bo 아 거도만 차례 줄로. kata 어디 거도 같은 저거 했나 봐. 1 kg mil do Kezi ho. No. Inde lo here ide do here. ha Ini tu ni dia here di situ ambil. boro sai Borosai. 나 그지 소리 많아서. Na ko mase. Sudu ase to. Sudu nen. bo kordo sina hana musu to kata Sudu nen, sudu ase. gai ko anar gai di kharut keji 300 টাকা তা রোজ কত জাত ko local no ka ham je ba narak dikha ti di porong ge mosa sinai hai friend jong ko ang morning go kham ka song nen cheda kham ka ba karan baza ngate tok ti sang ka chaw tan ba se kham ka amaron ti ta sanai ko moi khmo san mo suya ko thoka tam tuk ma robal ka ba sa khuya te gina ba nya thong na chani na cái viên có thức Pura, hokso ang mo khangka.
Masa pakai malah itu. Tabuk hingke duponi banta mui songnani nai tongkhang ang hingke a mui thokbai saya a igi chasinai hinai a ignani bagoi ready khai tong samosa pias rok jotono adison rok riwaya konoi ready khai tong ta tabo ang snambai tong ta suti belai rok bai ati khai chaka hingke belai no motom thobo thogo he do ba shu kyang tabo mo kyang an basai chong no te dog ni borong songoi richinai thok bai hingke yango hingke ang apeng chana bagoi ready khai tong ta tabuk hingke a igi tongo ang iko horo boksai rikhai gya konai yang watui bo wamani sek ekdom watui phai tongo yang watui phaimani naidi ko phai tongkha dubor khring si watui rok phai tongo tabuk hingke mo ano khe gandri bai songnani bagoi baja khaisinai sotui bai som rok sapuli tongna tak yang karai bai boksajak tabuk hingke thok tungoi baja khai tongkha Tabuk hingke ang a igi tongo te mui songoi tongo gandri bai a norok thoda thokja comment khisala ang hingke to saya songoi dinayo ta je nogo tong gani hinga to ang a igi paikha ne ano pias mosoro risun rok sapuloya jagawo igi rikhata nog phuno ganang yang khanai karai dukhung rokha gaura ta baja khai paikha abati rok tongo gandri bai gong koi paikha ta mosla risita guys ko ang tabuk kholobai tongo ani aik mani wow bahaya gro motom phai doka pro motom phai doka tabuk hingke naidi ko gandri bai abo moni paikha thokbai songmani hingke ani aik mabo moni paikha ani aik mani hingke hotpot o dai toni khata ang kutung tongni yang godok boksajak iko hingke hotpot o dai toni rikha kutung nani bagai iko naidi wow belekhin bahai motom jib ngi thaka tini di poro hingke mobai ni chasinai tabuk hingke tukui musoi maisana ne asukjak naidi kani arongni chehara rok naine begedi tabuk hingke ani mairango nahar tonga ang godok chanai te a ekjak omobai chanai ang khaito te thongni moi chana musni hanai aboni bagai no wow belekhin tini ni thali deba tini ni ani mairang belai ni special belai ni hi guys hingke nungui mangkhana mok be godok nungke ang komani hingke ang khaito thogni moi chana musni hingke ba igi ni hakata hingke ang nong tabu chai pungai tias bitu ma hang একদম মোটা টোকা Dalang sonoro belai tongphayo dalang ni tip rok bini biskut rok chalai tong sungi ko chal sakla sip yang kha sakla poti chai tong nai di ko yakung mo nai jita juta kaya harpek mang tamcha na tamcha chakabai thaka chakabai thaka basa de hayang tam nai chop bokrok saja ke bithiro tu tongmale siti aro saitak tiba phun mang nayo hingga bokrok saja ke taha bithiro tu tohata halla pepe tam bokrok sapuro bihik malis khaiye bokrok rogo o talkawo motom rok rika hingke ham himlasa Yeah. bihik ni yak bai uma hai khai kenche bokrok samaro film rogo numa ka ham thang hingke nin ka tang ham ya mani nunga na ham jang kya
Hamye an bu samane. Mana nengana hamza gena. Hamzaku. Ngetanga hamya tuh hamde. Tati hamde. Hamka. Hamka. Pura ane anya citra mana di sehera sinung dia. Tam neng huipan dia. Pura sehera sijak dia. Hamka. Hamye. Hamya? Hamza yata. Samangka awan tabok. Hamzen banget ini bokrok sama hamya na beli boy hingke bokrok goti kai kenyo. Hamka kayak film ya mo. Tam film ya kubuy hamza kan hingke. Reality aku lah ya. Mo bu kubuy hamza wa ingkono beli. Ya. Tang hamya na nang sare. Tang hamna sare. Hamdi. Hamde sumantro Ada sama. kali. Hingga tabuk gyang darasorot beranya fajak nadi dalang kai tenggai tongo bini papa bai angka yang supawa sugoi hanya video kai tomanita hingga norok bai ang next video tasama lanya din bagai senai tata bai pai thak zora logi nai toman bagai belai belai hina hambai